2005 nomo, bifo mi stap kolek long 3035. Krismas selebresen hemi pulum bigfala namba blong ol pipol raon long Vanuatu blong kam long taon blong shoping. Long taon, ol naesfala displei mo Krismas fiva i mekem ol man i muv long ol bigfala namba. Olsem long past, i gat konsen se ol aotdoa sels i save tekemap spes we ol pipol, espeseli ol pikinini, i muvmuv long hem. Munisipol ofis long Port Vila hemi luksave hemia olsem wan longtaem problem long taem blong ol festiv sisen. Hemi kontiniu blong rimaendem ol Jainis stoa ona blong no mas displei i kam long ol futpat from bae oli save pem faen. Vanuatu Polis Fos we i stap lukluk long sefti blong ol pipol raon long Vanuatu i rimaendem tu olgeta pipol blong tingting hevi long sefti blong olgeta. Polis i talem se ol pipol we oli travel long bot o sip i mas lisin long advaes blong National Disaster Management Office mo gat ol sefti ekwipmen oltaem long bot. Ol travela we oli yusum ol bas o trak i no mas draev anda long influens blong alkohol from sefti hemi mas praeoriti long wan bisi taem olsem. Rimaenda i kam long ol pipol se lo enfosmen bae i kontiniu blong mekem wok blong hem blong kipim pis oltaem long siti. Agnes Herbert, VBTC News.